Yeah, we will. We have not introduced them. Omobere nore iga iga omogaka okorokwa Henry Oyugi. Omogaka oyo ayakwe emetienyi ebere taratindekwa ase engencho ebiri erere enene. Metienyi bono etato. Entagete goteba ng'aki abana baye ntwakwana nabarabwo iga iga. Mochiche ndore ebesa ere nga nkorigia ewiki egocha omogaka oyo atugutwe. Mogwancha boigo? Egento ki'omoerio. Momaete omogaka Raila Amolo Odinga. Tiga bono mbatebi, ebinto mbire ororo omaete lasima tokwane ekemanyererio. Omogaka Raila onye tari ere, kanga ntobwati ense. Ekero jensi yasogete, bakagenda mpaka bunge. Ekero bagenda bunge, abanto abange bagaitwa bagakwa. Abanto aba mbatebete koenda State House, lakini Nyasaye buna are mbaika. O president ekarora ense yachiire, e president ekarengereria ng'aki agotiga ense ase jeshi, ekiagera atagete bagambe na abanto aba arore gose natigere jeshi agende. Lakini Raila akamotebia iga, Kogotiga ase abanajeshi, abanajeshi buna bakoira eserekari iga ebagotenenia econstitution, abajumbe aba bonsi, abaseneta, abagavana bonsi araria inka. Togokwana nonya ensiasa eye togokwana. Abanto mbaroo, montegerere. Abanto mbarabwo batanya gotestia amanyinga y'esegi. Ense buna Sudan, momaete Sudan, tiga Southern Sudan. Southern Sudan eyarenge peaceful, yarenge gosekerera South Sudan. Ekero abanto baria barusie Bashiri ororo, bagasoa bakorokwa Muslim Brothers, Bakabwata Bashiri bakabeka echela. Ake igo abanajeshi bakabwata Muslim Brothers bakabeka echela. Bonsi bagakwera echela ime. Mpaka rero there is no peace in Sudan. Tiga Southern Sudan ere buya, Sudan ya Khartoum. Tiga totebane iga abanto baminto. Ee nabo torange Ruto pi. Lakini Ruto, ee obogima bwakong'ire, Ruto otemire ake ko make sure ense eye ase yabeire tegenda Sudan. Yaa okwana yaya na tiga ngotebi bono. I want to tell you twaye nkomochani twarenge komochani tegerera.